Täna on siis 11. detsember, kell on 8 läbi 13 minutit. Keeri järve ajal tähendab teha esimene talipüük. Siin on siis juba härrad kohal. Mehi peal on jää ei kragise. Küll aga võiks vaadata, kui paks jää on. Nii palju. Nii. Siin ma püüma ikka. Siin on kõvasti puuritud. Kõige proovin matalliga 1. august. Siin on mulle üks lisakonks pandud. Ja. On 1, 2, 3, 4, 5, meegi 8 inimest on peal. Ei ole, ma alles tegin 2 auku. Aga see on maru madal koht, et ma liigun edasi. Kui sügav seal keskel on? Siin vähem. Äärte, see on ikka madalama. Sügisel ma sain näed siit üle ka. Keera pani. Serv läheb ju siit. Keski. Sa püüad ainult rauaga. Sain eile ühe ahvena, et tavaliselt ma sain sealt selle kohas, ma olengi talve. Seal oli. Suure said või? Mis? Suur oli või? Oi, eelmine aasta sain suur. A, see eile. Aasta oli pisike. Lasti tagasi. Ja üks, et ma tulin päeval ka. Nüüd ta viskas lume peale igast sitta, vaata. Parem on kõndida? Ei, kõndida on parem, aga kalal ei ole parem, vaata. Kala vest tuleb pimedaks alt. Pime on, jah. Võib-olla peab ootama, kui valgemaks läheb. Ei, no jah, ja teine asi, ta peab varjuda jälle tahab. Millega sa pärast püüad rauaga? Rauaga. Mis sul otsas on? Ma olen oma tehtud, ma püüan ainult sellega. Siit püüan ainult sellega. Vahest paneb põiki ka proovin, kui ei taha seda, aga üldiselt. Maane vask näed. Ai, see tegid või? Jah. Vaata. Ei ole, see on vask plekk. Plekist. On nurga alla keeratud ja täis joodetud. Ja. Ma olen neid juba kuredi 10 aastat teinud. No. Aga kogu aeg ise teinud? Jah, Peipsi peal samamoodi käin oma tehtud kuredi asjadega. Mul on siin näed see. Aha. Kõik. Aga ma vist natuke suur siin. See on suur, jah. Siin peab
muidu räägivad, vaatame, et siin süüdlemad suitsu ahend või noh, jutta, mina ei tea, mina põigi ole süüa, näed selle. Mul seda suitsu värvi ei ole. Näe, siuke. Okei. Sellega püüdi. Aga mina ei ole näiteks sellega, ma ei ole siit, noh, ma olen mõned ahvenad saada. No ma eile otsisin seda suitsu värvi, aga ma ei leinud kuskil. Ma saan hea filmi teha sees, kus ma kala ei saa. No vähemalt toimub siin midagi. On küll särg, aga noh. Natuke ilusam. Aga ikka väike midagi. Tegin siin 1, 2, 3, 4, 5, 6 auku. Täälik paikus. Siin unna kala tuleb, aga... Korda koputan põhja peale ja siis teen väiksed pausid. Ei taha võtta. Siin on kirves. Ei võtta üldse. Kõik, kes ringi liigult ütlevad ka, et suu on ilukas. Ilusad tumad olid. Üldeks pillu, et eks see ka kindlasti mõjutab. Ühesega Veiko välja nägi, et üks oli hästi suure haugi saanud. Ütles, et selle Soome kelgu pikkus peaaegu taga aumine osa. Prääd sõitis ära mööda, ütles, et kaalus ära, et tema saigi
kodus oli ära kaalunud, oli 11,9 kilo. Edastan. Aga ütles, et täna ei ole veel midagi saanud, et äkki hakkab võtma. Ma vaatan, kas ma kannatan ära. Üle tunni aja esimene võtte. Väike selg. Ainus ahven, mis mul oli, selle pani ka kajaks rutti. Täna on esimene kiisk. Mitte, et selle üle õnnelik saaks olla. Nii jah. Kell hakkab tegelikult juba 2:30 saama. Palju valget aega enam ei ole enam. Mees. Ui, pisik. Nüüd õhtul hakkab võtma. Päevad sa vaikus. Siis hakkab mõhtu puhul. Tõmban siin telefoniga otsad kokku. Hooaeg on siis alatud. Ma olen ainukeks siia jäänud on. Ja hunnaga kahjuks ei saanud midagi. Kõige parem võtuaeg oli siis poole kolmest hakkas. Pihikesi tuli oma jagu. Nüüd ma lasen tagasi. Ühe panni jagu sorteerin välja endale siit ilusamatest. Ma arvan, et läks hästi. Mis seal koduski teha?